լոյսի, նոր լոյսի ապագան։ Երեւան, Երեւան, յուշարձան յաղթութեան, հայ կեանքի, հայ լեզուի պահապան։ Բարեւ ձեզ, յարգելի ընկերներ, բաժանորդներ, YouTube դիտողներ եւ, ինչպէս ըսեմ, Facebook-ի ընկերներ աւելի եւ հայ ժողովուրդի բարեկամներ։ Այսօր իմ հետ է մեր հին օրերու ընկերներէն մէկը, այստեղ եկած է Նիւ Ճըրզիէն։ Իր մասին քիչ մը պիտի խօսիմ, բայց այժմ ներկայացնեմ ձեզի մեր բարեկամը եւ ձեր բարեկամը Հրայր Զաքարեանը։ Բարի եկած ես։ Ուրախ եմ, thank you։ Դուն Նիւ Ճըրզիէն եկար, Այո, Քալիֆորնիա, այո, եւ քալիֆորնիացի եղար մի քանի օր, բայց պիտի վերադառնաս, չէ՞։ Այո։ Լաւ էր, ինչպէս է հոն, ինչպէս կաց։ Լաւ է, Նիւ Ճըրզի ալ լաւ է, որովհետեւ մօտաւորապէս 40-45 տարի է, որ Նիւ Ճըրզի կը մնամ։ Գիտեմ։ Վարժուած եմ Նիւ Ճըրզիին, բայց կը սիրեմ ճամբորդել։ Լաւ է։ So, վերջ հիմա Քալիֆորնիա եկայ, եւ այս Գլենդելի ժողովուրդը, night club-ները, շատ ընկերներ ունիմ, երգիչ ընկերներ ունիմ։ Ահաւոր ժամանակ անցուցի։ Լաւ է, պիտի ըսէի, որ Նիւ Ճըրզի բաւական հայութիւն կայ, չէ՞։ Այո։ Այսինքն Գլենդելի չափ չէ անշուշտ։ Ոչ, երբեք։ Որը մէկտեղ ժամանակին Լիբանան այդպէս էր, Լիբանանն ալ պակսեցաւ հիմա։ Երթալով, այո, բոլոր դուրս կ'ելլեն կոր քաղաքէն, որով կացութիւնը Լիբանանին խենթանալիք է։ Բայց դուն ջահիլ եղած ժամանակդ ուրկէ՞ եկար։ Ուրեմն ես ծնած եմ Գամիշլի։ Օ, Գամիշլի։ Գամիշլի, Ջեզիրէի կողմը։ Բանի սահման է, չէ՞, Թուրքիայի։ Թուրքիայի սահման է, Իրաքին ալ մօտ է, մեր միջեւ, Գամիշլի եւ Իրաքի միջեւ Թել Քոչակ կ'ըսեն, ազապզիկ քաղաք մը կայ։ Հոն բաւական հայ կար ատեն մը։ Եա, ժամանակ Գամիշլին ահաւոր էր, ահաւոր հայութիւն ունէինք։ Իմ քեռիիս աղջիկը հոն հարս գնաց։ Օ։ Եա։ Նուբար Արաբեան, Նուբար Արաբեան։ Արաբեանները գիտեմ ես։ Արաբեանները, այո, պապերը, այո, Արաբեանները գիտեմ։ Մինչեւ որ խնդիրներ եղան, մէկը չմնաց, փախան ելան, մէկ մասը հոս եկան։ Ներկայիս քիւրտերը բան ըրած են, կոնտրոլ կ'ընեն կոր Գամիշլին։ Բայց հայերու հետ լաւ են հիմա, չէ՞։ Լաւ են, է, հայերը գիտես կը սիրուին։ Բայց աս իսլամական պատմութիւնը կայ, որ երբ որ մէջտեղ ելլեն քրիստոնեայ ես ըսելով, ապուշներ կան, որ Անշուշտ, հարկաւ։ Problem Մոլեռանդ իսլամներ կան, որ քիչ մը տարբեր են։ Fanatic։ Լաւ, դուն ոչ թէ միայն մեր բարեկամութիւնը չէ, մեր բարեկամութիւնը կ'երթայ միեւնոյն ժամանակ երաժշտական աշխարհի վրայ, Այո։ Որտեղ դուն վաճառատուն ունէիր, քասեթներ, CD-ներ, DVD-ներ եւ այլն։ Մյուզիկի խանութ ունէի, այո։ Բաւական երկար ժամանակ։ 40 տարի չափ։ Եւ ան ալ չէր բաւեր, վրան ռադիոժամ ունէիր։ Ռադիոժամ ունէի, ուրեմն սկսայ ռադիոժամը 1977-էն սկսայ մինչեւ 94։ 94։ Ուրեմն Նիւ Եորք, Նիւ Ճերզի եւ Քոնեթիքեթ մտիկ կ'ընէին ինծի։ Գիտես որ հոգեկան գոհացում էր ինծի համար։ Անշուշտ, հարկաւ։ Դրամ չկայ, շահ չկար, չարչարանք կար, բայց ներսս մյուզիկը կը սիրէի ես։ Խանութը ունիմ ատ ամէն դիսկերը, ամէն քասեթները, so ինչու չէ, ըսի, առիթէն օգտուիմ, ըսի։ Ճիշդ է։ Ռադիոժամ ունեցայ, հայտարարութիւններով քիչ մը ծախսեր զգոցէի, բայց Կապակցութիւն շահ չկար մէջը, մէկ խօսքով։ Միայն թէ Նիւ Ճերսին եւ Նիւ Եորքը սահման են իրար։ Այո, 5 վայրկեան է Նիւ Եորք։ 5 վայրկեան։ Ջորջ Ուաշինկթըն Պրիջէն կամ Լինքըն Թանելէն։ Այնտեղ մի քանի անգամ գացեր եմ Լինքըն Թանել, վախնալիք էր ծովուն տակէն։ Այո։ Կէսը Նիւ Ճերսին կը պատկանի, միւս կէսը ալ Նիւ Եորքին կը պատկանի։ Եւ միեւնոյն ժամանակ չի մոռնամ ըսելու, որ ամբողջ ֆիլմերս ցուցադրեր ես հոն դուն։ Ուրեմն, գիտես, ինձ օգնեցիք, այսինքն աշխատեցանք միասին։ Այո, այո, գիտեմ։ Tears of Happiness, Promise of Love, Sons of Sassoon, Արիւնապարտը, The 40 Days of Musa Dagh, Պաղտասար աղբար։ Պաղտասար աղբար։ Նայիր, միեւնոյն ժամանակ այստեղ ցոյց տամ, հարգելի բարեկամներ, չորս ալբումներ, որ Մանուէլ Էդերս պատրաստած ենք, աս ալբումը Երեւան, Լիբանան, Լիբանան, Երեւան, որ այստեղ Մանուէլը երգած է, Երեւան, Լիբանան։ Ուրեմն արտադրութիւնը կը պարտինք Հրայր Զաքարեանին։ Ինքը հովանաւորեց աս ալբումը, ամբողջ ծախսերը ինչ որ պէտք էր դասաւորեց, որ ունենանք, եւ բաւական յաջողութիւն գտաւ, ուրախ եմ, յաջողութիւն գտաւ, գոնէ ծախսերը փակեց ժամանակ։ Այո։ Ամենակարեւորը ան է հայկական շուկայի մէջ, սքանչելի էր ասիկա, եւ մէկ հատ ինծի բերաւ, օրինակ բերաւ, որովհետեւ չէր մնացած, բարեբախտաբար կրցաւ բերել։ Ուրիշ ի՞նչ ունիս աւելցնելիք։ Հարցումը կ'ուզեմ որ հարցնես, այսինքն ինչ կ'ուզես ըսել ինծի։ Well, հարցումները շատ են, բայց ես կ'ուզեմ որ դուն քու կողմէդ ինչ որ ունիս ըսելիք, թող յիշատակ մնայ մեզի։ Այսինքն պէտք է բոլորս ալ օգտակար դառնանք աս ռադիոժամերը որ կան, այո, թէ Լիբանանի մէջ, թէ Ամերիկայի մէջ, հայ մյուզիկը տարածեն։ Ինչպէս գիտես, Ադիս Հարմանտեանը եւ Փոլ Պաղտատեանը մահացան, Աստուած իրենց հոգին լուսաւորէ, ատանկ երգիչներ կ'ուզենք, զօրաւոր երգիչներ։ Well, գիտես ինչ է, Հայաստանէն բաւական եկան գացին, դեռ կու գան, մի քիչ խանգարուեցաւ ժամանակին, գիտես, մեր թելեվիզիոնի պատճառաւ, ամէն շաբաթ հինգ, վեց, ութը, երբեմն աւելի ձեռնարկներ կ'ըլլային։ Ճաշկերոյթ, պարահանդէս, երգիչներու պարահանդէս։ Այո, այո։ Երթալով տօնական օրերու 20-ը կանցնէր եւ այլն, բոլոր այդ երգիչները, որ ունէինք այստեղ, բոլորն ալ լաւ երգիչներ էին, այսինքն, այո, սիրուած երգիչներ էին, մաղմաղեցան, որովհետեւ ինչ եղաւ, գիտես, Հայաստանէն անչափ սկսան շատ գալ, որ ժողովուրդն ալ ուզեց իրենց քիչ մը հովանաւորել, որ եկան, պէտք ունին, մեղք են եւ այլն, եւ այլն, խանգարուեցաւ շուկան։ Վրայ ալ ուրիշ պրոբլեմներ ելաւ, վերջն ալ աս հիւանդութիւնը եկաւ վրան, աս շինծու հիւանդութիւնը եկաւ։ Պատրաստուած, այո, տարիներ առաջ։ Կորսուեցան, կորսուեցան մէկէն։ Չի մնաց։ Հիմա անչափ չկան, քիչ են։ Բայց հիմա նորէն լաւ կ'ըլլայ կոր, բայց տարբեր, տարբեր, ամէն մէկը տարբեր մտքով մէջտեղ կու գայ։ Մասկը պիտի դնես, մասկը պիտի չդնես, ամէն քաղաք, ամէն state-ի մէջ տարբեր օրէնքներ կ'ելլէ կոր եւ ժողովուրդը, այսինքն, բանի մէջ մնացեր է, շաքի մէջ է։ Հետո միեւնոյն ժամանակ, գիտես, երգը առաջ դուն ծախող ես, գիտես, երգիչը քասեթ մը կը պատրաստէր կամ CD մը, կու գային կ'առնէին, կ'երթային, կու գային։ Վերջը այնպէս մը եղաւ, որ ադ շուկան ալ մեռաւ։ Այո։ Ով սկսաւ թելեվիզիոնէն, YouTube-էն եւ այլն երգերը վերցնել։ Արդէն երգիչի ծախսը չէր ելլեր։ Արդէն ատոր համար խանութս գոցեցի, 4 տարի եղաւ որ գոցուած է։ Այսինքն վնասով խանութը կը մնայի կոր։ Ձգեցի խանութը եւ հիմա ազատ եմ։ Կը պտտիմ։ Vacation-ներու կ'երթամ։ Երանի քեզի, ատոր ըսէ, տարոսը քեզի, ըսէ, որ ես ալ սկսեմ։ Տարոսը քեզի, պարոն Սարգի։ Գիտես, իրականութեան մէջ երկու տեսակ retirement կայ։ Բարեկամ մը ունէի, տարիներով չէի տեսած։ Օր մը հանդիպեցայ, հիւանդանոցն էինք եւ այլն։ Ըսի, «Ա, ի՞նչ ես, ի՞նչ կ'ընես կոր» եւ այլն։ Ըսաւ, ասանկ տխուր-տխուր։ «Գիտես», ըսաւ, «ես retired եղայ»։ Ըսի, «Լաւ է, հիմա կը պտտիս, կ'երթաս, կու գաս»։ Ինձ ըսաւ, «Սագօ ջան», ըսաւ, «թշնամի ունի՞ս»։ Ըսի, «Ի՞նչ ըսել է, հարկաւ, թշնամի ունիմ, բարեկամ ունիմ, ի՞նչ, ինչո՞ւ համար»։ «Թշնամի ունի՞ս», ըսաւ, որ իրեն ըսէ, որ retired թող ըլլայ։ Oh my God։ Ձանձրանալիք է, գիտես։ Ձանձրանալիք է շատերու համար։ Մենք ալ կը զբաղուինք որ հիմա, ժողովուրդն ալ սիրում է, կը սիրէ։ Գիտես ինչ է, ժողովուրդի հետ մեր յարաբերութիւնը միշտ լաւ եղած է։ Հին օրերէն։ Կը յիշեմ։ Հին օրերէն։ Տարիներ առաջ։ Եւ միշտ ի լաւ իրենց աշխատած ենք, մենք մեզի համար չենք աշխատած։ Ինչ կարող ենք, կրնանք ընել, որպէս օգտակար ըլլանք։ Այդ ձեւով աշխատած ենք հետերնին։ Եւ գնահատած է ժողովուրդը։ Եւ առաջին թելեվիզիոնն էր, որ ունէիք։ Այդպես էր, այո։ Յայտարարութիւններն ալ մտիկ կ'ընէի։ Well, եւ բոլորը քու գործդ էր։ Այդպես էր, որտեւ գիտես ինչ է, նիւթական մի շահիս որ օգնական բերես, չկար, ստիպված ամէն բան մենք պիտի ընէինք, ընտանեօք։ Այո։ Մեկ հոգի չէ, տղաքը, ես, կինս, Քևինը, Քևինը կար, տղադ կը յիշեմ։ Մեծ տղան եւ զոյգերը կային, Արան եւ Սթիվը, բոլորը միասին, կինս աւելի վազվզող էր, քան թէ միւսները, շաբաթը 7 օր, որ մէջէն դուրս գանք, airtime որ կը վճարէինք, շատցաւ, վերջը 24 ժամ որ եղանք, 1992 էր, 93, 24 ժամ որ եղանք, օրական, վերջը վեց ալիք 24 ժամ եղաւ, վեց ալիք։ Wow։ Որ երկու-երեք հատ հայերէն կար, ռուսերէն կար, յունարէն կար, մէկն ալ վարձու տուեր էինք, պոլսեցի մէկու մը, որ թրքական ֆիլմեր ցոյց կու տար, հակառակութիւն կար, բայց անգամը ես ուզեցի, որ անջատեմ, որտեւ հետը deal ունէինք, Այո։ Որ ասկան մէկ տարի պիտի շարունակէր։ Վերջը ժողովուրդին յայտնեցինք, որ ասանկ, ասանկ է խնդիրը, կ'ուզենք անջատել, բոլոր վեց ալիքները մէկ հատի վրայ կազմեցինք, մէկ հատի վրայ միացուցինք, որ ժողովուրդը խօսի։ 100-էն 90-ը ուզեց, որ մնայ թրքերէնը, եւ շատերը ըսին, որ եթէ անջատէք, մենք ձեր հաղորդումը կ'անջատենք։ Անաստիճան, oh my God։ Զարմանալի էր մէկէն։ Ուրեմն մեր հայութիւնը պէտք ունի աւելի Սարգի Մուրադեաններ թիւերով, քեզի պէս։ Ասել ի՞նչ է, գիտես, չեմ մեղադրեր, հիմա տղան կ'ըսէ կոր, որ հայրս, մայրս թրքախօս են, աս ամերիկեան բաները չեն հասկնար, այդ պատմութիւնները կը տրուի որ թելեվիզիոնի վրայ, կը հետեւին, կ'ուրախանան, որ ոչ թէ ազգութեան տարբերութիւնը կրօնքի չէ, գիտես, պատմութեան տեսակէտով, կը զուարճանան, որ ըսաւ, ինչու պէտք է անջատես։ Լաւ չէր, հիմա դուն ալ որ կը ծախէիր, վստահ եմ հակառակ էին շատերը, չէ՞։ Ուրեմն, պոլսահայեր շատ ունենք մենք Նիու Ջերզիի մէջ։ Թրքական խանութներ կային, որ թրքական ֆիլմերը, էպիզոդներ, այո, կ'երթային ամէն շաբաթ չորս-հինգ հատ լուրեր, կը վարձէին ֆիլմերը։ Ես ըսի, ինչու, ըսի, մեր հայերը պիտի երթան թուրքին քով եւ իրեն պիտի ձգեն, որ շահի։ Ես ալ սկսայ թրքական ֆիլմերը, որ շատերը հակառակ էին, բայց խնդիրը ո՞ւր է։ Մարդը կու գայ որ կ'ըսէ, որ մեծ մամաս կ'ըսէ, որ կարեն մեծ մամա չունի, ինքը կ'ուզէ որ դիտէ։ Հա, գիտեմ, հա։ Աս խաղերն ալ կար։ Please, աս ֆիլմը ունի՞ս քովդ։ Այո, կ'ըսէ, վարձէ, եւ բաւական, եւ թրքերէն վարժուեցայ Ամերիկայի մէջ, կը հաւատա՞ս, պարոն Սարգի։ Թրքերէն վարժուեցայ Ամերիկայի մէջ։ Գիտես ինչ է, իրականութեան մէջ շատերը չեն գիտեր կամ գիտեն։ Ամենաաղքատ լեզուն աշխարհի, ամենաաղքատ լեզուն թրքերէնն է։ Մէկ-երկու ամսուայ մէջ կրնաս սորվիլ կամ սովորիլ։ Կատակ չեմ ըներ որ, ես ինչպէս սորվեր եմ, հայրս, մայրս, որ չհասկնանք ինչ կ'անցնի կը դառնայ, գաղտնիքներ պիտի խօսէին, չէ՞, թրքերէն կը խօսէին իրար հետ։ Մենք ալ լսելով, լսելով սորվեցանք, վերջը քեռայրիս հետ գործ մը ըրի, մենք քաղաքի կողմը կ'ապրէինք, Պուրճ Համուտի կողմը, հոն ամբողջ ժողովուրդին 70-80 տոկոսը թրքախօս էր, երիտասարդները փոքր տարիքէն, անանկ-անանկ վարժուեցանք, մեր թրքերէնը Անատոլուի թրքերէն է, այսօրուայ թրքերէնը քիչ մը տարբեր է, պոլսահայերը կամ պոլսեցիները տարբեր ձեւով կը խօսին, եւրոպականացած իբր թէ եւրոպականական ինչերը, բայց Անատոլուի թրքերը իսկական թրքերէնն է, քիչ մը տարբեր է։ Bırakın, bırak կ'ըսեն։ Այո, այո։ Խ-ին ք կ'ըսեն, չեմ գիտեր, այդ ձեւով է, բայց աղքատ լեզու է, հաւատա։ Այո, շիտակ ես։ Չէ, կատակ չեմ ըներ որ, հիմա մենք ալ հայերը շատ թրքերէն խօսքեր ունենք մեր խօսքերու մէջ։ Հայաստանի մէջ մէկը հաշիւ ըրած էր, չեմ գիտեր քանի հարիւր հատ թրքերէն բառ կայ որ կ'օգտագործուի։ Թրքերէն բառեր խորհելով որ հայերէն է։ Եւ ցաւալին ո՞ւր է, պարոն Սարգի, Նիու Ջերզիի մէջ հայկական խանութներ չունինք, ամէն թուրքի խանութներ են։ Wow։ Ուրեմն հայերը կ'երթան թուրքի խանութէն, իրենց օրուայ սուրճն է, վերաբերեալ ամէն բաներ, գնումները կ'ընեն։ Հայ մը կ'երթան խանութ կը բանան, կ'երթան քովը կ'ըսեն որ ինչու 5 սենթ փաունտին վրայ աւելի է թուրքէն։ So, այդ պատճառով հայկական խանութները գոցուեցան, ամէն թրքական են։ Քեպապի տեղերը։ Հա։ Կարելի մէկ երկու հատ ունին քեպապի տեղ, ճաշարան, քեպապի ճաշարան։ Բոլորը թուրքեր են։ Wow, երբ Շատ ցաւալի է։ Երեւի թուրք շատ կայ այնտեղը։ Այո, այո, չափէն աւելի։ Wow։ Որ աս կողմերը անչափ չէ, հա, քիչ մը կան, բայց անչափ չէ։ Այս շրջանները, Լոս Անջելեսի Վալի շրջանը, գրեթէ ձայն չունին։ Բայց երեւի Նիու Ջերզի, քանի որ աւելի սահմանափակ է, հաւաքուեր են եւ աւելի մօտ է ան կողմէն, East Coast-ը, արեւելեան նահանգի ըլլալով, հետաքրքիր, բայց խնդիրներ ունի՞ն հայերու հետ։ No, երբեք, երբեք։ Ես իմ դրացիս, այսինքն իմ խանութիս քովը թրքական քլաբ մը կար։ Turkish American, whatever, American Turkish։ Մարդը մինչեւ ինծի թէյ կը բերէր, սուրճ կը բերէր, եւ շատ մտերիմ ընկեր էր։ Բայց երբեք պոլիտիկի մասին չէինք խօսեր։ Ինձ ի՞նչ կ'առնէ պոլիտիկին, բայց մէկը ինձի մօտենայ, հայութեան մասին բան մը ըսէ նէ, այն ատեն Հրայրը ոտքի կը կենայ եւ որ արգիլուած է, գիտես, Ամերիկայի punch, to punch somebody. So, Well, well, անշուշտ, դժուար է, իրենք ալ կը զգան որ, գիտես, վերջապէս իրենք զիրենք օտար կը զգան։ Իրենք գիտեն ինչ եղած է, բայց դժուար է ընդունելը։ Ժողովուրդը։ Ժողովուրդը կ'ընդունի, բայց այդ մեծ էշերն են, որ չեն ընդունիր։ Էրդողանի պէս Հիտլերները, գիտես, նայենք վերջ ինչ պիտի պատահի, իրենց ալ ժամանակը պիտի գայ օր մը, ասանկ չի տեւեր։ That's for sure. Իրականութեան մէջ։ Հա։ Well, այսինքն, Բայց պիտի դիմանանք։ Well, ինչ է, գիտես, ընդունին կը վերջանար, կրնայինք բարելաւել, հիմա ընդունեն իրենց սխալը, որ շատ հեշտ է ընդունելու, որտեւ իրենք չըրին։ Բայց Օսմանեան կառավարութիւնը ըրաւ, կրնային ըսել իրենք, ինչպէս որ գերմանացին, գերմանացին ըսաւ, որ մենք չըրինք, Հիտլերն էր, Հիտլերի կուսակցութիւնն էր, Հիտլերի մարդիկն էին, ընդունեցին եւ հաշտուեցան, վճարեցին ինչ որ է իրենց պարտքը կամ արիւնի գինը վճարեցին եւ դասաւորեցին։ Մամեա, մէկ հարցում ունիմ, պարոն Սարգի, ես հարցնեմ քեզի։ Մեր հողերը պիտի տան, եթէ տան մեր հողերը, ո՞վ պիտի երթայ։ Չէ, ատիկա դժուար հարց է, ատիկա, նախ եւ առաջ, եւ միեւնոյն ժամանակ Երեւանէն, հիմա Հայաստանէն բոլորը Ամերիկա կու գան կոր։ Հա, գիտեմ, գիտեմ։ Երթալով թիւերը կը պակսի։ Այո, այո։ Հիմա աւելի Ամերիկայէն, East Coast-էն կամ Ամերիկայէն բոլորը կ'երթան կոր visit-ի, vacation-ի։ Շատ աղուոր, շատ գեղեցիկ է Երեւանը։ Շատ աղուոր։ Պտոյտի համար, Պտոյտի համար, բայց ժողովուրդը դրամ չունի։ Աղքատ են։ Որ գիտես ինչ է, իրենք ալ յանցաւոր են ձեւով մը, ծոյլութիւն մտած է, ծոյլութիւն։ Ես լսեր եմ քանի անգամներ, մարդիկ, մէկը կար այդտեղ տեղ բացաւ, խանութ, բան չէ, աշխատանոց բացաւ, հագուստ կարելիք հագուստ, ահագին օրդերներ ունի, ոչ թէ Հայաստանէ միայն, քովի հանրապետութիւններէն, գիտես։ Այո։ Կ'ըսէ, առտուընէ մինչեւ advertise կ'ընեմ թերթին մէջ, հոս հոն, որպէսզի գործաւոր գայ աշխատի, լաւ ալ կը վճարեմ, չեն գար, չեն ուզեր որ աշխատիլ։ Ուրեմն, Հայլենդ ընկերութիւն մը կայ, որ շէնքեր կառուցեն, կ'ըսէ որ ժամը 7-էն գոնէ 8-ին գործի գան, կ'ըսէ որ 10-ին, 11-ին գործի կու գան կոր։ Կ'ըսեմ որ իշտէ, այդ ծոյլութիւնը պէտք է կ'ըսեն, դեռ նորէն թրքերէն բառ ասի, թեմպել են։ Հա, հա, well, ալանք սորվեր են, սովետի օրերէն սորվեր են, մնացեր է։ Հիմա շատերը աստեղերը կու գան, որտեւ առանց աշխատելու փորը կը կշտացնեն, չէ՞, այդ լաւութիւնները կայ։ Այո, աս կայ, Ամերիկայի։ Լաւութիւնները կան, ատոր համար ամէն մարդ կ'ուզէ ուրիշ տեղ ալ։ Հիմա Մոսկուայի մէջ գրեթէ 2 միլիոն հայութիւն կ'ապրի, այսինքն Ռուսիոյ մէջ։ Այո։ 2 միլիոն։ Ամէն տեղ, նոյնիսկ Գերմանիա, ահագին հայութիւն շատցաւ։ Իսպանիա, որ մէկ հատ հայ չի կար, 25-30 հազար հայութիւն կայ հիմա։ Այսինքն, իրականութեան մէջ դուրսը շատ աւելի հայ ունենք, քան թէ երկիրը։ Այո։ Դժբախտաբար։ Ասանկ տեւէ լաւ չէ։ Նայենք, Բայց նոր սերունդ մը պիտի հասնի եւ պիտի փոխուի, կարծեմ։ Սկսաւ քիչ մը փոխուիլ, այդ հիները պիտի երթան, նորերը պիտի գան, որ փոխուի։ Բայց նորն ալ կու գայ կոր, չեն հաւնիր, կէսը չեն, հիմա օրինակը մեր վարչապետին շատերը կան, որ չեն սիրեր, շատերը կան, որ կը սիրեն։ Արաբերէն մահտար, մահտար։ Well, կարող է, չեմ գիտեր, ես politics-ի մէջ շատ չեմ ուզեր մտնել, բայց ես ալ արդէն, ինչ որ կը տեսնեմ, ես ինչ որ ալ կը լսեմ։ Հա, լսելը շատ չեմ հաւատար, ամէն մէկը իր ուզածը կ'ըսէ։ Մեր ժողովուրդի մէջ շատ բնաւորութիւնը կայ։ Մէկը մէկուն չի սիրեր, կը վատաբանէ, մէկը մէկուն կը սիրէ, կը գովաբանէ, բայց իրականութիւն մը կայ, որ գոյութիւն ունի, այդ իրականութենէն դուրս չենք կրնար ելլել։ Գիտես ինչ է, աս բանը, որ նոր վարչապետը որ եկաւ, եկաւ գողերը բռնեց, հանեց եւ այլն, ամէն մարդ, «Օ, Նիկոլ ջան, սէրս, հոգիս, ջանիկս, փաթթուեցան, Նիկոլ, Նիկոլ, Նիկոլ», գացին պառկեցան, յաջորդ առտու ելան, «Նիկոլ դաւաճան»։ Ատես, ատես, ես։ Ասես զարմանալի էր, բայց չեմ գիտեր ինչ է, պատճառը ինչ է, բան մը կայ, anyway, օր մը մէջտեղ կ'ելլէ։ Anyway, հիմա մենք մեզի նայենք, դու լաւ ես։ Փառք Տիրոջ, փառք։ Առողջութիւնդ լաւ է։ Առողջութիւնս բոմբայի պէս կ'ըսեն։ Եւ լսեցի, որ վաղը միւս օր պիտի վերադառնաս։ Եւ վաղը պիտի Նիու Ջերզի պիտի դառնամ, որովհետեւ ես կեդրոնս հոտ է, մամաս հոտ է, եղբայրներս հոտ են։ Մենք հինգ եղբայր ենք մենք։ Ես երկրորդն եմ տունին։ Ես առաջ անգամ Ամերիկա եկայ եւ եղբայրներուս բերի։ Բարեւներս տուր բոլորին, ով որ երթաս։ Սիրով, սիրով։ Չմոռնաս մեզի, յաճախ Երբեք։ կը պահէ։ Շնորհակալ եմ անգամ եւս աս ալբոմին համար, որ հովանաւորեցիր եւ արտադրուեցաւ 1978-ը։ 79։ 79։ Ուրեմն Մանուէլ եւ Ջաքոջեանը նուագեց։ Այո, Ջաքոջեանը։ Եւ Սարգին Մուրադեանին մուզիկով եւ բառերով պատրաստեցինք։ Գիտես ինչ է, ասոր մէջը Լիբանան եւ Երեւան, Լիբանան, ես։ Նոր որ ելաւ, նոր որ ելաւ, շատեր չէին գիտեր, ինչպէս Երեւան, Լիբանան։ Երեւանը Հայաստան է, Լիբանանի հետ ինչ գործ ունի։ Ըսի Լիբանան երգի համար։ Երեւան երգը ինձ համար շատ հարազատ է, 40 տարի է հայ թելեժամի բացումը կը կատարենք ասոր հետ։ Երեւան, Երեւան, օքեյ։ Լիբանան երգը ինչու համար գրած եմ 75-ին, որովհետեւ 70, չէ, 75-ին չէ, 75-ին պատերազմը սկսաւ, քաղաքացիական։ Սեւ ամպերը երկինքիդ վրայ, ով Լիբանան։ Ճիշդ է։ 78-ին, որ ձայնագրուեցաւ, ասի դուն բան ըրիր, 78-ին, Լիբանան երգը ձայնագրեցի, այն ժամանակ գրած էի, որովհետեւ պատերազմը շարունակուեցաւ, չկեցաւ, մինչեւ 95։ Գիտես։ Բայց այդ երգը լացուց։ Ադիկա, այո, ասիկա հայ ժողովուրդը։ Միջազգային բան կար, համաժողով կար, երաժիշտներու, միջազգային երաժիշտներու համաժողով կար, ամէն տարի տեղ մը կ'ընէին, այդ տարին 78-ին Նիու Եորք ըրած էին։ Ես ներկայացուցած էի երգը, մրցույթ չէր, ասի, գրողները երգեր կը ներկայացնեն նոր գրած, թարգմանուած հայ անգլերէնի, պատուոյ ճանաչում ստացաւ, որպէս message song, պատուոյ ճանաչում։ Եւ օր մը պիտի բացատրէի, ասկէ առաջ հաղորդում ունէի ուրիշ տեղ, աս երգի մասին խօսեր էի, բացատրեր էի, օր մը նորէն պիտի բացատրեմ, աս երգը ցոյց պիտի տամ, շատերը գիտեն։ Բայց ես լուր չունէի ասկից։ Այր, գրեր եմ, ըրեր եմ, շատերը գիտեն, բայց ինչու համար գրած եմ, այդ պատմութիւնը պիտի բացատրեմ։ Very good. Լաւ։ Այսինքն շատ հետաքրքրական է։ Բայց ասանկ ուրիշ մասնաւոր։ That's it. Ասի ասչափ կը բաւէր։ Այո, կը բաւէ, դէ ուրիշ հարցում ունիս նէ ինձի, սիրով։ Շնորհակալութիւն քեզի եւ Երվանդին, որ քեզի տարաւ բերաւ այս օրերը։ Այո, չարչարեմ որ Երվանդին։ Երվանդն ալ իմ դասընկերս եղած է Գամիշլի։ Ահա։ Երվանդ Աշեան։ Լաւ, գիշեր եք լաւը։ Այո, ես մինչեւ վերջ իմ ընկերներս կը փնտռեմ, ծանօթներս, social life կը սիրեմ, ընկերային եմ, կատակասէր եմ։ Okay։ Կարելի ատոր համար ինձ կը սիրէ Երվանդը շատ։ Այո, ասկան ժողովուրդ որ կը նայի, ասկան ժողովուրդ որ քեզի կը նայի, բոլորն ալ պիտի սիրեն քեզի, բոլորն ալ։ Եւ հայրս ալ իրեն ուսուցիչ եղած է, գիտես, հայրս ուսուցիչ էր։ Մօտաւորապէս 35 տարի։ Բոլոր Ջեզիրէի մէջը։ Եդվարդ Զաքարեան։ Եղած է։ Շնորհակալ եմ։ Նմանապէս, բարի եկար եւ բարի ճանապարհ վերադարձ։ Շնորհակալ եմ, պարոն Սարգի։ Եւ չմոռնաս մեզի եւ մեր ժողովուրդը։ Յարգելի դիտողներ, շնորհակալութիւն ձեր ուշադրութեան համար։ Այսօր այսքանը, շուտով կը վերադառնանք։ Ցտեսութիւն։